Hola chicos y chicas, ¿cómo están? Hoy vengo a presentarles este squishy sensorial que hice para mi bebé. Entonces lo voy a llenar de arroz, voy a utilizar una media, una liga y marcadores y lápices para poder decorarlo, ya que estamos en modo Halloween. Entonces paso a echarle el arroz a la media, la ato con una moña y empiezo a hacerle sus ojitos. Para esta ocasión utilizaré una hoja azul y paso a delinear los ojos, les hago la circunferencia. Después de realizarle los ojos, entonces paso a recortarlos. Por supuesto también le dibujamos una boquita porque yo voy a hacer un tipo fantasma. Lo recortamos también debidamente, le hacemos bien su contorno para poder pegarlo. Yo en esta ocasión lo voy a pegar con una cinta para no dañar la media, pero ustedes lo pueden hacer bien sea con silicona caliente para que quede más firme y no se despegue. Al momento de pegar la cinta, entonces le doblamos para que quede bien pegado a los ojos. Y así lo podemos manipular los ojos para que queden bien pegados. Aquí me quedó mal pegado, pero pues ya lo acomodamos fácilmente y listo. Pasamos también a pegar su boquita. Y después de eso viene lo más chévere, que es la decoración. Utilizamos el marcador negro para hacerle sus ojitos. Y para darle brillo a estos ojos vamos a utilizar un marcador blanco. Y listo, eso es todo. Así nos quedó nuestro squishy lleno de arroz para poder jugar con él. Espero les guste.